UNkulunkulu ubese esinika amandla ukuthi sibe sinless and blameless. Ingakho omunye ukwazi ukuba netestimony ukuthi nganginje kodwa senginje. Angithi ayibonte kanjalo. Mase kufika ukufa ke, kade wena wenza otherwise, yabona, asithi ke nje mhlambe ubumuntu ongayibheki inkukhu yakamakhelwane, yakuhloniphisa, ngithi yabo. So ubungayibheki wena inkukhu yamakhelwane, waphila leyo mpilo njalo, waziwa ngisho endaweni ukuthi nje hawu, uma qhamuka loyo bogada ngisho iwashing. Senibulisa bazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Thank you so much for tuning in. Igama lami ke ngu-ST wakaDlamini. Siyabonga kakhulu bafowethu. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. This Durban edition. We are here in Durban. We are shooting live in Durban. Thank you so much. And don't forget, on the 2nd of May, we are meeting in Umkhumbane. It's going to be glorious. I'm inviting you all egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Asibonaneni khona khona laphana. It's going to be another day of wonders. Yes, le nkonzo ibizwa ukuthi inkonzo kaMoya oNgcwele, inkonzo kaMoya. So please do come. Please do join us. I promise you nothing but God. I promise you nothing but God. So please do come, bantu bakithi, Durban yonke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. But today I'm joined by usisi wami lapha esinaye lapha namhlanje egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Before ngizomu-introduce, ngicela ukuthi ke sithandaze kancane and then we go straight to our today's chat egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Heavenly Father, we thank you in the name of Jesus Christ. Thank you, Lord Nkulunkulu oyingcwele, for hosting us. Thank you for loving us. Thank you for giving us life in the name of Jesus Christ. We thank you, Father, as we're about to start. We pray that you become the center of this church in the name of Jesus Christ, Lord, our Savior. Amen. Ngihleli noZoleka lapha osivakashele lapha namhlanje. Angithathelele ithuba ngimamukele, ngimbingelele egameni likaJesu. Sisi. ST. Uyaphila? Siyaphila, njani? Sibonge. Siyabonga, siyabonga, siyabonga. Sibonge kakhulu. UZoleka the MC, but kuzoyichaza kangcono yena. Mhlambe nakulaba abaqala ukubona, if you were to give your introduction kubantu bonke, akusitshele. Okay. UZoleka wakaMfeka, okhulele eMlazi, umntwana kaNkulunkulu. Currently ngaziwa ngoZoleka the MC. Umsebenzi nje noma iministry enginayo eyokuthi ke sisabalalise ivangeli laNkulunkulu. How we do that is touch basing kwizinto njengokuthi sihamba ama seminar or noma ngisuke ngicoordinate ama seminar and ama events anjalo enza ukuthi abantu babe enriched ezwini kakhulu laNkulunkulu. Oh, so like all the events asuke nje iphathelene nevangeli. Nevangeli, njoba noma ushada, Even masihlala phansi. Nemshado. Yes, masiba ne briefing ushada, sizoxoxa nje ukuthi no, ufisa ukuthi kube kanjani, kodwa bese ngifaka nje my two cents input ukuthi ngiyafisa ukuthi uNkulunkulu abonakaliswe kuwona umshado even. Okay. That interesting. I think towards the end sizokhona ukuthi ke sifake nayo ngendlela e right. But ke other than that, thank you so much for coming. Thank you so much for having me. Siyabonga kakhulu. And ke mhlawumbe sizongena nakuyona nangomhla ka2, siyanivakashela futhi lapha eThekwini. Yebo, sobe sikhona. Sobe sikhona, sobe sikhona. Siyanivakashela futhi lapha eThekwini. Oh yeah, nama zakuzizwami. Siyabonga. Yes. Siyanivakashela futhi lapha eThekwini once again. Sizobe sendaweni lapha okuthiwa iseMkhumbane. Emkhumbane Hall. Bathi ku Richview. Yebo. KoMayville, Chesterville, I think ama surroundings wakhona la. Ila sibe sikhona. Inkonzo kamoya. Inkonzo kamoya. Njalo. But again, today I want us to talk about into yo uzosisiza kulento lena, wena uzosihola ngayo ukuthi sifuna sikhulume ngalento yokufa. Umuntu mhlawumbe ma singaba nama questions amaningi. Nami I once had these questions ukuthi umuntu uma esefile nje kuye uzwa kanjani, like uzwani if kukhona into ayizwayo. And kwenzakalani ngumuntu masefile? I'm trying to figure out the proper way of asking my question, but just to lay a foundation mhlambe nje about ukufa. Maybe if you can help us on that one. Okay. Mhlawumbe la singaqala khona ukuthi sibheke ukuthi umuntu udalwe kanjani. Uma edalwa, udalwa ubani? Bese ngalesikhathi edala loyo omdalile, eyiphi process ayisebenzisile noma izinto ayisebenzisile ukudala umuntu. Bese kuthi mase sifika ekufeni, sesibona ukuthi kwenzeka i-opposite yalento eyi-creation account. Now before angifuni ukungena kakhulu kuyona biblically iqala, webhuti wami ST, kodwa ngifuna ukuthi siyibheke in general, Christian and non-Christian. Akekho umuntu ongazi ukuthi udala uNkulunkulu. Now uNkulunkulu uma esidala, usidala in his image. Now iBhayibheli, ngizoreference kakhulu kulona ngoba again uma sikhuluma ngokufa, kuba i topic esensitive ngoba sisuke sikhuluma ngomuntu okade umthanda wena. So ngabe uma wakho, ubaba wakho, ugogo wakho, ingane yakho, angithi ayibona leyo. So kunama doctrines iBhayibheli elisifundisa yona ukuthi silandele umuntu uma esengasekho. Angithi ayibona leyo nto. Yes, sizofika kulokho, kodwa ukuphendula nje umbuzo wakho ukuthi sidalwe uNkulunkulu, uNkulunkulu wayesefaka umoya wakhe wokuphila kuthina, saze siba umphefumulo onjani? Ophilayo. But ukufa kufike kanjani? Ngoba uNkulunkulu ngalesikhathi edala umhlaba wayengadalanga vele ukuthi abantu bafe. So ukufa kufike as a result of sin. So our first parents, uAdam noEve, masibuka lapho kuGenesis, siyababona ukuthi banikiwe instruction ukuthi hlalani kule ndawo yasengadini yaseEden, bese nigcine, kodwa kunesihlahla engafanele nenjani nidle kusona. So uma bona bedisobeya the commandment, kwase ngena ukufa. Sibona kephi ke? Sibona uEve esengadini ukhuluma neserpent, chapter 3, the fall of man. Ukhuluma neserpent, iserpent ithi kuyena, "You will not surely die if you eat of that fruit." You won't die. Angithi ayibona leyo? Yes. So the enemy was aware ukuthi if they eat, the result of that sin is death. So kuzokwenzeka the opposite of what God had initiated ngalesikhathi edala umuntu noma edala umhlaba. So ukufa kufika kanjalo ukuthi it's a result of sin. Okay, ngicela ukuthi just one minute, ngicela ukwenza kanje. Webafo, ngicela ungifonelela lo sisi, but ungayifaka ikhamera kasisi, ungifonele lo sisi. I don't know, she's getting lost somewhere around here. Ufake yona le. Yeah, yes, kuphela. Yeah. So, just nje ngitshele ukuthi ngiyashutha. Yes. Yeah. Yes, bafowethu. So, sisi wami ke, ngitshele ke nendaba ke umuntu usefile ke nje and then mhlambe ke let's say usu yeah, it's fine, ngasilinda ngamandla. Oh no, ngangena mhlambe nje ungaqhela umdirect ilokuzana i-address. Yes, seza lapha phezulu, it's fine. Obengithi uzoyale ubhuti phela mas. Yes. No, it's fine. Sis, sorry kakhulu. Yeah, omunye wabosisi la mina ngizoshutha nawo. Oh, okay. So bengifuna ukubuza ke. Sengishonile. Ifamily yami iyafila ke leyo pain leyo as umuntu ulunga lami eseshonile. Kumina engishonile kukhona nengikufilayo uma sengishonile? Okay. Ukuthi manje so touch in medically. Okay. Medically mhlambe we won't touch in that because angena udokotela, ngithi yabona. Okay. Kodwa kuwena osufile, ayikho into oyizwayo. Now si reference leyo ku Ecclesiastics, right, 9 verse 5. IBhayibheli lithi wonke umuntu ophilayo uyazi ukuthi uzofa. Kodwa ngale kwethuna akunamcabango, akunama feelings, akunalutho. Right? And ku important ukuthi kule topic yokufa ngaso sonke isikhathi uyireference kwiBhayibheli because iBhayibheli ikhuluma ngayo kakhulu. Sizobona masiqhubeka nenkulumo ukuthi sibuka ngisho uJesu mayefe esiphambanweni, angene ethuneni, bese yavuka ngosuku lesithathu, ukuthi there was no feelings there, he was at rest. Ingakho sithi umuntu mayefa. Is at rest. Ingakho the term sithi rest in peace, because you are resting, there's no feelings, there's nothing. And then ke vele umzimba ubuyela phansi, uphenduka inhlabathi. Correct. Kushuthi nje kumuntu masifike sekufana ukuthi nje mhlambe unjengomuntu olele ubuthongo. Yes, sesithi thina uma silala ebusuku, uma ulele nje flat, yabona, bese uzwe ekseni kuthiwa kamakhelwane bekungena igebengu noma kwakho, uvuka kusekho TV, akusekho lutho, angithi yabona? So ubuwenza the same thing as dying, because now you, as much as you were breathing because you are alive, but you did not hear anything. Uvuke nje amapayipi seqhunyiswa amanzi, yonke leyo nto, angithi uyayibona leyo? There's no feeling in death. Yes, you know nothing that is going on around you, yes. So tell me ke, mhlambe nje usuyosilida nawe kuyona lento so that you pour out yourself kusona lesi sihloko. Kulento yokufa ke, ngiyazi ukuthi maybe biblically siya sinama doctrines ahlukahlukene in terms ukuthi umuntu mayesefile kwenzakalani ngaye. Kodwa ke mhlambe ke singene kule ukuthi ke sengifile, and then mase ngifile, what happens ngespirit somuntu? Okay, mhlawumbe asilande emuva, bhuti wami ST. Ngike ngathi mina the lack of understanding of impilo manje, right, is that sesitshela ukuthi kunento engingayenza uma ngingale kwethuna. Okay, so kunale doctrine ethi umuntu mayefa uyezulwini. Yingakho abantu abaningi bayakwazi ukuthi aphile impilo uNkulunkulu amnike yona ngobudlapha, ngoba enale idea ukuthi kunento ubhuti wami uST angangenzela yona ukuze ngikwazi ukuthola i-entry ezulwini, angisayibona leyo nto? Ngiyeza kumbuzo wakho. Okay. Bese kuba khona nalento esikhule ngayo ukuthi abantu ukufa bakwenze njani, they make it very exclusive. That's why sithola umama angahamba ngamatekisi impilo yakhe yonke, but ingane mazi imngcwaba bamhambise ngehese iMercedes engakaze nje ayizwe iMercedes esaphila, angithi ayibona leyo nto? Ubuke even the way imngcwabe engakhona, like I said ukuthi I'm an MC, ukubuka izinto ukuthi ukhule engenakho ukudla kodwa kuqashwe catering uma eseshonile, uyabo, because it's the doctrine eyenze ukuthi ingqondo zethu we exclusify ukufa. Okay, uma uNkulunkulu edala umuntu, uthiwa waphefumulela umoya wakhe ophilayo umuntu. Right, then I said eqaleni kwenzeka iopposite uma ufa. Now umoya okaNkulunkulu, hayi wakho. So lo moya obuyela kuNkulunkulu akuyena uST, umoya kaNkulunkulu. Yes. Buyela kumnikazi. Umnikazi wakhe. Yes. So there are no chambers in heaven where God stores now this breath, angithi ayibona? There are no chambers where they are labeled uZoleka, uST, uZandile, ubani, angithi yabona? Imfihlakalo ngifuna also just to lay a foundation ukuthi ezinye izinto biblically siyathola ukuthi izinto zaNkulunkulu are beyond our minds as humans at times, because kuke kube nombuzo umuntu akubuze athi uNkulunkulu yena wayedala ubani azabe uNkulunkulu? Kunezinto ongawazi ukuyiphendula, angithi ayibona? So umoya ubuyela kuNkulunkulu. Umnikazi. So wena bhuti ST uthe bese umzimba ubuyela kephi? Emhlabathini, ngoba sibunjiwa ngithi njengoAdam wabunjwa umhlabathi, yes, ngomhlabathi. So ubuyela emhlabathini bese umoya kaNkulunkulu ubuyela kuyena. Now ngifuna ukutouch base la kancane ukuthi bese ingakho ilinka kule doctrine yokubuya kwesibili kaJesu. Athi kuJohn 5 verse 28, athi uJesu bonke abasemathuneni bayolizwa ini? Izwi lami, bese beyavuswa, bevuselwa ukuphila okungunaphakade. Okay, now ukutshengisa kona ukuthi lo moya lo akuwona lo esiwushoyo thina as a doctrine esinayo emhlabeni ukuthi umuntu mayefile uyezulwini, angithi ayibona? Yes. Because if people die and go to heaven, then why is there a second coming? Yayizwa leyo nto? Okay, ake sithathe la uLazaro. uLazaro uyagula, uyafa, and then osisi bakhe seek. to find Jesus. And they say, "Hey, umngani wakho ufile and it's been 4 days," right? And then Jesus comes and says, "Show me the tomb." Okay? And then he then calls Lazarus from the tomb. He says, "Lazarus, come forth." Now, if the doctrine was true of people dying and going to heaven, Jesus would have called Lazarus from the sky or from heaven. "Lazarus, come down." I get you. So now he said, "Lazarus, come forth." That is why even in First Thessalonians siyathola laphana kuthiwa bayovuswa ngokukhala kwecilongo, bayovuswa emathuleni, bambathiswe ungaboli, because you are raised from the dead, resurrection, you are raised. Same thing with Jesus. Jesus made that example for us. Uyabethelwa esiphambanweni on Friday, Sabbath uyalala ethuneni, Sunday umoya kaNkuluNkulu raises him up. Kwekuthiwe umoya kaNkuluNkulu owavusa uJesu emathuneni ukuthina. So the same spirit Same spirit. that raised Jesus from the dead is the same spirit that lives in us. So what the Bible is trying to say is noma ungafa wena, ST, ungene ethuneni, but mawungena une account ye relationship noNkulunkulu, that same spirit at the sound of the trumpet is activated so that you are resurrected to eternal life. So now the doctrine gives us a lack of knowledge of understanding the relationship we are supposed to have with Christ whilst we are still alive. Because siba nalento yokuthi umuntu uyakwazi ukumnxusela. Okufikayo in my spirit right now is that ama kingdom awu2 emhlabeni. There is the kingdom of God and there is the kingdom of darkness. Both kingdoms, mangashwankathela izinto eziwu3, both kingdoms want three things: submission, obedience and worship. Submission, obedience and worship. UNkulunkulu ufuna isubmission, iobedience, iworship. USathane ufuna isubmission, iobedience, iworship. Same thing. Now the very fine line kule doctrine yabantu abangasekho is that it falls under worship unganakile, because inhliziyo, like you said, ibhlungu, but ngisafuna ukutouch base naye, bese kube ngathi futhi umuntu mayingasekho unamandla kakhulu more than manje esaphila. Angithi ayibona leyo nto? Okay, so bese sithola, angengene kakhulu kuma rituals, but bese sithola ukuthi kunama rituals esiwenzayo as a norm, yabona, ukuthi no, sizokwenza u1 no2 no3 because sikwazi ukuconnecta, bese mase siconnectile siyazi ukuthi kunezinto ezizokwazi ukuthi siyithole through that. That is a sense of worship from the kingdom of darkness. Sure, phela vele worship ikhona on both kingdoms. Correct. Kingdoms of darkness and kingdom of God. Yes. So mhlambe ke singene, hey madoda, yabo le topic yokufa. Ukufa, sometimes do you think it should be something that we celebrate or as abantu mayesefile umuntu, because vela ngithi abanye mayesefile use promoted to glory? So do you think should we celebrate or we should cry? Okay, lithi izwi ningakhali njengalabo abanganalithemba, because uNkulunkulu ufuna ukuthi uma sikholwa we look ahead kwinto ezayo. Ngike nga touch base ngokubuya kwesibili kaJesu Kristu. Now yebo, angeke ngiqamba amanga ngokuthi akufanele ungakhali or akufanele ucelebrate, angithi yabona? Now mhlambe the word "celebrate" is extreme, because ukucelebrate kube ngathi kuyajatshulwa, angithi ayibona leyo nto? But singasho ukuthi you mangifa mina, I would like my kids to acknowledge the fact that, okay, ma ube khona, besiphila naye, ngingcwatshwe, kuphele kanjalo, angithi yabona? But not to go to the extremes or over the top, kube ngathi manje ngiyaworship, angisho kanjalo. Ukukhala futhi kulungile, because iyona ndlela onjani okwazi ukuheala ngayo. Uma ukhala, ukukhala kahle kahle mina ngiyakupromota kakhulu, because indlela futhi osuke uba ne detachment nomuntu ungalindele, because ukufa kufika vele kungalindi. Akufani ne birthday. I-birthday usuke wazi ukuthi ngizalwa ngelanga elithile, but ukufa usuke ungazi ukuthi nena uma wakho noma ubaba wakho noma nawe uzofa nini, yayibona? So crying is an expression, yabo. Jesus also wept. When he heard that Lazarus passed away, angithi ayibona leyo. So crying is an expression. So ukukhala, yes, singakhala, but also ukucelebrate ayikho inkinga, but asigade ukuthi we don't go over the top in terms of our celebration umuntu uma engasekho. Tell me about the child who is born just now and the child immediately he or she passed away. Then what happened to that child? So it goes back to the same. Same as the oldest person. Yes, same as an old person. Fikile 1 hour, washona. Yangithi umoya kaNkuluNkulu buyela kuNkulunkulu. Ingakho at resurrection iBhayibheli lichaza ukuthi siyobona ihlobo zethu ezikade zafa. Kunevesi lapha ku Revelation kuthiwa even abafa olwandle, ulwandle liyobakhipha at resurrection, because now sekuhlangana umoya kaNkuluNkulu and the flesh, yabo, angithi ayibona leyo. Also ngicabanga manje ukuthi the valley of the dry bones. So it was just amathambo. That's what we find now emathuneni, yabo. If you could dig up, hayi ka fresh, kodwa nje mawungadiga up from 2020 ukushona emuva or 10 years back, uzothola ukuthi they've decomposed to be bones, angithi yabona. Now the valley of the dry bones, usethi uNkulunkulu, "Speak to the bones, speak to the bones." And Ezekiel spoke, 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 and what happened was the bones came together and then the flesh, the nerves, the muscles started coming, yabo, angithi kanjalo. So i-resurrection, i-valley of the dry bones is like a fore picture of i-resurrection ezokwenza ke uJesu mayibuye. So ingane uma incane ina 1 hour bese iyafa, kwenzeka the same thing njengomuntu omdala, yayibona leyo, umoya kaNkuluNkulu ubuyela kuyena. Ingakho at resurrection umama wengane uyonikwa ingane yakhe, because now the child would have been resurrected. If Jesus comes and umama mhlambe naye usashona, but they'll be united. Ingakho ukubuya kaJesu is actually an event of uniting families that have departed through death. Wow, that's powerful. That's powerful. But first, if you have a comment, feel free to drop your comments here on comment section, or you might have a question as well. Feel free to drop it here in comment section, because this is one of the topics that will be touching on and on and on continuously. So I believe you remember back in the past we've been talking about the second coming of Jesus. We covered such topics. Actually, overall, the what to call the eschatology. So we've been touching on that one. So feel free, if you have any question relating to the subject, feel free, and then we'll make sure that we attend to it accordingly. And then siswam si singene nakule uyawuthola ukuthi kunomuntu omdala osohlale for years la. Okay, mhlambe ke ngiqale la, umuntu omaziyo sokahlala isikhathi eside la emhlabeni onangakhi? I think 91. 91 years? Yes. Okay. Yeah. So lo muntu lo usemdala, ngiyazi ukuthi as much as kuyilunga kuhlezi kubuhlungu uma umuntu eshonile, but tell me, uma sesilahlekelwe umuntu kanjalo emndenini osebe nathi isikhathi eside, do you think nalokho nakho kungaba into esiphatha kabi? Yebo, ingasiphatha kabi. Because akusho lutho ukuthi besephila isikhathi singakanani. No. So mhlawumbe ke singene nakulena ke, umuntu usefile, ipain ifilwa ama-families kuphela. Correct. And then yena uma esedlulile emhlabeni, ikhona into yokuthi mhlawumbe angazithola esesendaweni la bengalindele ukuthi abe khona? Okay. It goes back again because again iBhayibheli is a link. Ngiyafisa ukuthi umlaleli ayi understand leyo nto ukuthi yonke into ezwini laNkuluNkulu is a link. So akukho la angazithola ekhona. Ubuza umbuzo, kufika kumina ukuthi kunomuntu who suffers from stage 4 cancer. Asithathe nje colon cancer. Okay? And mhlawumbe the age of 80. Sesithi thina uma eseshonile sithi uphumulile. It's because ngempela you are at rest. Angithi yabona, from the cares of the world and all of that. So age doesn't define anything. So whether you are 100 or 120, but i-sequence yokufa applies across all borders and all ages, yes. So bafowethu, I think omunye wemibuzo lebengijwayele ukuzibuza wona ukuthi uma, I think ibuyela ngasekuqaleni into ebengayibuza. Ubukade uphila impilo thizeni la emhlabeni. And then bese uyashona. Ngiyazi ukuthi maybe according to our doctrines, maybe we might differ on this one, but ngifuna ukubuza nalento leyo ukuthi mhlambe kade ngiphila otherwise. There are chances ukuthi ma ngivuka kahle, mhlambe ngivukele kwenye indawo to engafani nale mhlambe bekumele ngivukele kuyona as bengiphila lapha emhlabeni. So ngifuna ukubuza kahle, maybe to rephrase my question, into yokuthi indlela yami yokuphila inawo umthelela ukuthi ngivukelaphi? Correct, indlela yakho, because indlela yokuphila ile uNkulunkulu afuna ukuthi uphile ublameless, ushameless njengoJesu. Kahle kahle uJesu into ayezoyenza emhlabeni ukusivezela ukuthi uyakwazi ukuphila impilo engenaso isono, so then you die daily, njengoba esho uPaul ukuthi you die daily. Uyazi ukuthi sizalelwe esonweni, so akulula ukuthi isono uvele usidrophe kanjalo, but into ofanele uyenze ukuthi you die daily to your sins. You pray in the account ukuthi, "Nkosi, ngicela ungisize, ngiyahleba mina. Nkosi, ngicela ungisize mina, ave ngibabulala abantu, engiyantshontsha mina, angithi ayibona into kanti ave nginomona, angithi yabo." So what happens is that as we go in this walk of life, uNkulunkulu ubese esinika amandla okuthi sibe sinless and blameless. Ingakho omunye ukwazi ukuba netestimony ukuthi nganginje kodwa senginje, angithi ayibona into kanjalo. Mase kufika ukufa ke, kade wena wenza otherwise, yabona, asithi ke nje mhlambe ubumuntu ongayibheki inkukhu yakamakhelwane, mhlawumbe ukuhloniphisa, ngithi yabo. So ubungayibheki wena inkukhu yamakhelwane, waphila leyo mpilo njalo, waziwa ngisho endaweni ukuthi nje hawu, maqhamuka loyo bogada ngisho iwashing. So makuse kufika ukufa, ezulwini kunencwadi elokhe in Revelation ezu3. The book of remembrance, the book of life and the sin book. So njalo masona, those are recorded by our angels, angithi ayibona. Ingelosi yakho ihamba nawe njalo, records everything that you do. And then also ukuthethelela kwezono zethu is based on ukucela intethelelo. Uyangithola? Okay. Ngizama ukuveza into ethi so umuntu oyedwa lo ugange, waganga, waganga impilo yakhe yonke, wangayicela intethelelo, wangakhonza, wangenza lutho. Uma esefa, yes, at the coming of Jesus or at the resurrection, right, unfortunately they are raised to be judged for the second death now, right? But the same person ufike enze zonke lezi zinto and then uNkulunkulu ameete at their need, ngoba ethi angisafuni ukuba isigebengu, for an example. Then what happens is that God forgives us of our sins. Lize lithi iBhayibheli uyazilahla okujuleni kwelwandle and forgets about it. And then in the sin book you are written, you are pardoned, because uJesu wayezokwenza lokho. Mayithi uJesu, "It is finished," esiphambanweni, wayethi kahle kahle uST uzoleka mabona beza kumina, ngizobathethelela because their sins are forgiven, angithi ayibona, because he's our mediator right now in the most holy place, in the heavenly sanctuary, yabo. So the same person now asks for forgiveness and then kuhambe kuhambe they walk in righteousness, angithi ayibona. Lona lento ayikhulumi ngisho nokuthi uye esontweni. Lento nje sakhuluma nje ngokuthi unobudlelwano noNkulunkulu futhi uyamsaba uNkulunkulu futhi usuyicela intethelelo, ubuvela uphila impilo ebhedayo and then you pass away. At resurrection, God assures you that because I forgave you, waba nophawu lami, usungena ethuneni, you'll be resurrected to eternal life. See, as a born again child of God, do you think there is a need for me to fear death? There is no need for you to fear death, because death in essence, like we're speaking about feelings, you don't feel anything. Angithi yabona, mina ifear yami engiba nayo is ngalesikhathi umphefumulo uphuma, yabo, just that part, just that medical part nje, ukuthi ngoba abantu abakwazi ukuyichaza. Angithi yabona, omunye ayithulela and that's it. Angithi yabona, omunye alale and that's it. Angithi so singazi ukuthi kwenzakalani, kodwa as a born again, the only reason you should fear death is that it mustn't be ukuthi mawulala ungalaleli kuKristu, because you could be born again but Christ could say, "Depart from me, I don't know you." Angithi ayibonke kanjalo. So ifear yami in death noma before kufika ukufa ukuthi ngi right yini noNkulunkulu. So that's the biggest fear that born again Christians should have, ukuthi am I right? Do I have a right relationship with God? And are my sins forgiven? Because if your sins are forgiven, you're in trouble. If they are not forgiven, yes, you're in trouble. So mawuphila nje, you are right standing with God, you should not fear death. You should not fear death. Because ukufa kwakho means that sizo si uJesu into azoyenza uzo what's the term I want to use, put the earth in factory default. So le nto ayidalile uzoyibuyisa, asuse ini umhlaba onani onesono. So the nice part about it ukuthi uma sifa sikholwa, siyazi ukuthi sesivukelwa eJerusalem elisha esengenaso isono. Yo, bafowethu, it's quite very interesting, this subject. And yeah, this one, it falls under the subject that I did mention earlier on about the eschatology. We'll do a series of that subject because such messages, they are no longer preached in our churches. Correct. We only preach the messages of prosperity. But then I think it's high time now to remind the church about the message of ukubuya kukaJesu, eschatology, the message of holiness, the message of repentance. Those are pillars of a believer. Those are pillars of a Christian born again child of God. So, we repent every day. We even repent from the sins that we even don't know. No, yes. Maybe if you wanna add something, yabona usuthatha nomqulu wakho manje ubeke eduzane. Yeah, because manje you've just resuscitated something. Ngifuna ukuthi ngifunde, kubalekile ke bhuti wami ukuthi uma ukhuluma ngama doctrine athile, always reference to the Bible. It's true. very important because as Christians we've spoken our minds kakhulu, and when you speak your mind, there's no presence of the Holy Spirit. So when you speak God's word, that's why umlaleli uma esefunde lakhe iBhayibheli ekhaya noma ngaligooglisha ivesi uma engenalo iBhayibheli, uMoya oNgcwele uyakwazi ukwenza umsebenzi ukuthi uyayibona lento oyifundayo ukuthi ithini, uyayibona leyo. But uma ngizokhuluma ingqondo kaZoleka, ngingakhulumi ingqondo kaKristu, ingalesikhathi ngibalimaza abantu asuke bengilalela. So ivesi ebengifuna silifunde is 1 Thessalonians 4 verse 16. Now this is a staple where it's a comfort of Jesus is coming. Okay, let me also open it here. First Thessalonians 4 verse 16. Okay. 4 verse 16. Yes. Okay. Yeah, you can read it on your version. What version is that? What's this? New King James. Oh, New King James. Yes, okay. Now, icishe ishwankathele yonke into esisiyikhulumile, but also gives a light. For the Lord himself will descend from heaven with a shout, with the voice of an archangel and the trumpet of God, and the dead in Christ will rise first. Khona thina esisekhona sisasele siyakuhlwithwa kanye nabo emafwini. Correct. Sihlangabeza inkosi emoyeni, kanjalo ke siyakuba nayo inkosi injalo. Ufunda u18, bhuti wami. Ngakho ke duduzanani ngalawo mazwi. Yes. So sekushoniwe ke manje, kubhlungu. Kodwa ngiyazi ukuthi nayi promise enginikwe yona. Ukuthi okay, the Lord will descend with the voice of an archangel and the trumpet of God, and the dead in Christ will rise first. Angithi uyabona ukuthi bakephi? Yeah. The dead in Christ will rise first. Laba abafeke uKristu bakephi? Basemathuneni. So the Bible can never contradict itself and say one day the dead in Christ will rise first and one day the dead in Christ will come with Jesus. Angithi ayibona leyo nto. Bese uma uqhubeka lapha ku 17 uthi, then he who are alive, because you must remember, when Jesus comes, there are two groups. There's those who are dead and those who are alive. Those who are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air. Akekho umuntu oshiya omunye. So laba abaphilayo uJesu mayebuya bababona abantu be resurrect. Angithi yabona? Akekho oshiya omunye and meet the Lord in the air, and thus we shall always be with the Lord. 18 is such an important one in your Christian faith. Therefore, comfort one another with these words. I need to comfort you with this. When death has come, ukufa makufika, kuyafika bese kuyaconfuse. You get confused. So my job as your fellow brethren or your fellow sister in Christ is to comfort you with these words. Ungakhohlwa esithi usulahlekelwe unkosikazi wakho, ungakhohlwa ukuthi ngelinye ilanga you'll see your wife again. Ngelinye ilanga you will see your kid again. Ngelinye ilanga uma wakho uzombona again. Comfort one another with these words. Athi uJesu uma eyezulwini athi enena nginishiya nomduduzi, uMoya oyiNgcwele. That's the work of the Holy Spirit. When I comfort you, then the Holy Spirit is activated in your life so that you are comforted. And then you walk ngesibindi, knowing that yes, we may live in this life, we may lose loved ones, but there is a day that is coming when Jesus is going to come back again and deal with death forever. Ingakho kuthiwa isitha sokugcina esiyonqotshwa ukufa. Because Jesus knows ukuthi ukufa made such a mess, made such a mess even in our Christian walk, made such a mess kubantu, and they have worshipped ama doctrines angafanele ngabe bayawakhonza because just of death. Because you must remember, like I said, ukuthi uba confused mos, angithi? Yeah. Une pain. So within pain and confusion, you can do anything just to numb the pain. Ingakho uma uphethwe ikhanda ufuna noma kuthiwa i-Grand Power uyiphuze, but uyayifuna. True. Angithi ayibona kanjani? So in death it's like that, but we must comfort one another with these words ukuthi uJesu uyabuya and he's going to deal with this death problem once and for all. There is any way of escaping death? There's no way of escaping death. Once your day that is written, that God only knows, comes, there's no way you can escape death. Do you believe that a person can die before his or her time? Correct. Lifestyle choices. Lifestyle choices. Mangithi lifestyle choices, I'm not only talking about substance abuse. Yabona, but kunezinto esike siyikhethe empilweni zethu ukuzenza bese sizilimaza leli thempeli uNkulunkulu asinike lona. And then you die before your time. You die before your time. So there are consequences. Like mangife before my time, nakhona still happens the same. Okay, let me ask this question. Okay. What happened to a person who committed suicide? Phew. Okay. That's a deep one. I thought I saw that coming. Izwi laNkulunkulu, ngicabanga ukuthi mhlawumbe for abalaleli also, mhlawumbe ngemvume yakho, bhuti wami, ngizowafaka amavesi laphana epageini. No problem. So bese mhlawumbe ngibhala ukuthi suicide, amavesi kanjalo. UNkulunkulu forbids us to take our own lives. Yabona leyo nto. So to take your own life is a sin. Yeah, to take your own life is a sin. And that with that being said, ingakho the evil one usuke ekupintshele ekhoneni ukuthi impilo yakho uyithathe. Angithi ayibona. That's why you've got abantu abama psychologists bathi you've got voices playing in your head. It's the evil one trying to tell you you are nothing. I want to speak to someone today even who says, "You know what? Ngikhathele." Angithi ayibona leyo nto. The evil one will keep saying you are nothing. The evil one will say, "End your life. Uyabona ukuthi uNkulunkulu wakho akakuphenduli. Uyabona ama peers akho are doing well. Eish. Abantu are flying and flourishing." Eish. Angithi ayibona leyo nto. Because he knows that you lose the chance of seeing Jesus. You lose the chance of inheriting eternal life uma uzibulala. USathane ke esithi unamaqhinga because Uselfish, ngeke ngisho njalo mina. Why am I saying he's selfish? Satan was an angel in heaven Yeah, ne. And walahlwa, walahlela emhlabeni. So the one thing he never wants you to experience is heaven, uyabona? So he'll try by all means for you not to make it. So suicide is a sin, and yeah, your chances are that if you do, unfortunately you don't attain salvation. Even if you did it while you were still born again, it means that you're not going to heaven. Correct. You null and void it. What did Judas do? Unfortunately, Judas will not be in heaven when Jesus comes again because he killed himself. He knew he was a disciple. Angithi yabona? Yes. So he was, ngizothi, now in our term, a born again Christian. He walked with Jesus for 3.5 years. He knew all the doctrines. He saw all the miracles that Jesus did. But instead, at the last hour, Satan wampintshela ekhoneni. Dayisa uJesu, wabona ukuthi wrong lento, wazisola kakhulu ngakho. Satan wathi there's no turning back. Kahle kahle uJudas, he even forgot that Christ forgives. So uSatan erases the mission nje at that time and he killed himself. So that's what happens to us even ukuthi he puts you in a corner. You forget all the missions as a born again Christian. But maybe just to help someone at home, maybe I feel in my spirit, there's someone maybe who's suffering from that thought of taking his life. Maybe just to help that person before he even take his life. What is it that he can do to actually to get rid of all these thoughts These thoughts. Of committing suicide? Yes. Ngingathi mina awukhulume noNkulunkulu. Not even pray. Just take a chair. Take another chair ubeke lapho. Uthi, "Inkosi, engikhathele." Yabo? Because thina, what we do as Christians, we want to formalize it kakhulu. Kanti uNkulunkulu, he wants you to just speak to him as you're speaking to a brother. Angithi yabona? Like how I speak to you, like how we are speaking now. Ukuthi ngakufuna, hey, esithi nenkinga la, 1 or 2 or 3. Take a chair. Lord, in the spirit, right now I know that you are here. Because God is everywhere, omnipresent. uNkulunkulu esimkhonzayo. So, Nkosi, nginama thoughts ngifuna ukuyibulala. And right now ngiyabona ukuthi sengize ngagooglisha, ngisho ugooglisha ukuthi ngathi kulula ukuphuza lawa lamaphilisi lawa, hayi lawa azongisheshisa, angithi ayibona into kanjalo. So please intervene njengamanje. Ungitshengisa indlela efanele ngihambe ngayo. Angithi ayibona. And the Holy Spirit will show you. UNkulunkulu acts immediately kwizinto ezinjalo, especially uma iphathele nosindiso lethu. Angithi ayibona leyo nto, because akafuni ngisho yedwa abhubhe uNkulunkulu. So he will act immediately on your behalf ukuthi, oh, bese ubona nje mhlawumbe ufonelwa umuntu or whatever God will do, bese uyabona ukuthi, oh, okay, sengiyabona akufanele, yabo. Like I said ukuthi kuba i-testimony ngenye ilanga. See. Uthi, hey, yazi ngase ngicabanga ukuthi enena ifuna ukuyibulala. Now uSathane, what he does is that we need to also understand as Christians that Satan works overtime 24/7, akalali. Yes, njengoNkulunkulu wethu uthi, "Angizeli, angilali, ngiyawulondoloza uIsrael." Kodwa uSathane, what he does, he sends out his agents ngaso sonke isikhathi to wipe away into esuke siyifundile kephi ezwini, ngoba ngize ngathi eqaleni akekho umuntu ongazi ukuthi khona uNkulunkulu osezulwini, yayibona leyo. So even if awukholwa kodwa unawo lawo ma thoughts ukuthi ufuna ukuyibulala, awukukhuluma noNkulunkulu ke lo wena othi ngiyazi ngidalwe uNkulunkulu ngomfanekiso kaNkulunkulu. So ukhulume naye ukuthi, "Nkosi, I'm tired, I'm tired, I'm tired, I'm tired," yabona. It doesn't even have to be an example of ama peers. Omunye ukhathele umshado akuwona, ufuna ukuyibulala, angithi ayibona. But uNkulunkulu will send his angels to comfort you and give you a sound mind and you look at the bigger picture so that you don't go through it. Wow. Sizweleke lapha ekhaya, if you had that thought of taking your life, I know that maybe we might have different reasons of that are pushing you in a corner where you see that the need, when you see the need, the only solution is to take your life. So please, do even remember the good things that you did. Do you even remember the good things that you did for yourself? You see, Like, if there is anything that makes you happy, awuzama ukukhumbula nazo lezi zinto ezikanjalo, because taking your life is never an option, regardless of what you're going through. Taking your life is never a good thing. Sisi wami, sizoya ngasekugcineni. Mhlampe if you wanna also emphasize on something, let me also give you this opportunity. The opportunity. Yes. Yeah. I think it's just just to encourage ukuthi abantu abalifunda izwi laNkulunkulu. Being Christian is not posting a verse in the morning uyithathe ku-Instagram. Being Christian is having a rigid relationship noNkulunkulu. Ulifunde izwi lakhe, take time to read his word. That's awesome. Yabo? And also act out your Christianity. Because now we've got a lot of people who proclaim to be in this Christian walk, but the character yabo is detrimental to what God wants. So uyakhonza but unenhliziyo embi. Yangithi ayibona leyo nto. Uyakhonza but khalwa ngaye ekhaya. Kuthiwa nje we ungakhulumi njengalowo anti asimceli. Angithi ayibona leyo nto. So it's just an encouragement ukuthi read your Bibles. Read your Bible for yourself. Don't depend kakhulu kubantu abanjengathi or the likes of people who are public speakers or abefundisi. You know what I'm saying? If umfundisi esho ivesi, go back home, look at it, read it, and then the Holy Spirit will interpret it for you. This John 5 verse 28 is a verse that I'd want us to read. And then maybe we'll just move to Revelation bese ke ngizobe sesivala. John 5 verse 28. Verse 28. Okay, you can read and then I'll read in Zulu after. Okay, 28, 28 and 29. Okay. Othi, "Do not marvel at this, for the hour is coming in which all who are in the graves will hear his voice." Ake sime lapho ke. All who are not in heaven, but in the graves. "And come forth, those who have done good to the resurrection of life, and those who have done evil to the resurrection of condemnation." Ningamangali ngalokho, ngokuba isikhathi siyeza lapho bonke abasemathuneni bayakulizwa izwi layo. Abenza ukulunga baphumele ekuvukeni kokuphila, abenza okubi ekuvukeleni kokulahlwa. Mina-ke, mina ngingenze lutho ngokwami, ngahlulele njengalokho engikwazayo. Ukwahlulela kwami kulungile, ngokuba ngingafuni eyami intando, kepha intando yongithumileyo. Correct. Ngiyayithanda leyo ukuthi ongithumileyo. uJesu wayehlezi esho njalo. Senza intando lo osithumile. Angithi ayibona. Silandela ama doctrine yalo osithumile. Enye into ebengifuna nje ukuyi-touch base kancane, just one minute, kuma doctrine. I-doctrine ne-doctrine esezweni laNkulunkulu, as born again Christians, we need to understand ukuthi i-doctrine fanele ihambisane. So fanele ihambisane nento eshiwe ezwini, i-doctrine yasebandleni fanele ihambisane nento eshiwe ezwini. Mangasahambisani, then there's a problem. Angithi yabona. So if uJesu does not ordain or uNkulunkulu does not ordain that doctrine, then there's an issue there. There's a big issue there. Angithi yayibona. But engifisa ivesi engifuna ukuvala ngalo as an encouragement to everyone is Revelation 21. Now the Bible goes from Genesis to Revelation, 66 books aphefumulelwe umoya kaNkulunkulu, right, ukuze asize thina. Ngeke ngibathanda abafundisi mabethi iBhayibheli is a manual, which is true, because ayikho into ongayithola la. You're going through a divorce, open your Bible. Uhlushwa ingane, open your Bible. Angithi ayibona. You want to buy a house, open your Bible. You want to get married as a woman, angasho angishadile, But everything is there. But everything is there. Angithi ayibona leyo nto ngishoyo. Proverbs 31 izokutshela virtuous woman ufanele ube umuntu onjani mawufika emzini. Angithi yabona, awufanele utshelele ufanele, akufanele utshele ugogo ka next door kuphela ukuthi fanele ube njani. Fanele utshelwe yizwi ukuthi fanele ube njani. But la ngiyakhona ukuthi uma sesikhulume ngokufa saqeda, uNkulunkulu usithembisene egcineni in Revelation 21 uthi, "A new earth and a new things. I'll make all things new." Now Revelation 21 is the last verse that we'll read. 21 verse 4. Just 21 verse 4 and 5. Chapter 21, Correct. verse 4 and Isambulo. 5. Yes. Yes, 21 verse 4 and 5. Azesula izinyembezi zonke emehlweni abo. Ukufa akusayi kuba khona, nokudabuka, nokukhala, nobuhlungu akusayi kuba khona, ngokuba okokuqala kudlulile. Wayesethi ohlezi esihlalweni sobukhosi, "Bheka, ngenza konke kube kusha." Wathi, "Loba, ngokuba lawa mazwi athembekile, aqinisile." Wayesethi kimi, "Sekwenzekile. Ngingu-Alfa no-Omega, ukuqala nokugcina. Omileyo ngiyakumphuzisa ngesihle emthonjeni wamanzi okuphila. Onqobayo uyakulidla ifa lalezo zinto, futhi ngiyakuba nguNkulunkulu kuye, yena abe yindodana kimi. Kepha amagwala nabangakholwayo nabanengekayo nababulali nezifebe nabathakathi nabakhonza isithombe nabo bonke abaqamba amanga, isabelo sabo siya kuba sechibini elivutha umlilo nesibabule, okungukufa kwesibili." Correct. Sime lapho. So this is an encouragement. So Christ gives us already the agenda for the day. Ukuthi this is what's going to happen. I want to make all things new when Jesus comes back again. There'll be no more crying, there'll be no more death. Lokho okusihluphayo manje. What's up? Eh? Oh, lapho. No, it's fine. Yeah, it's fine. Yeah. I will make all things new. No more death, no more sorrow, no more crying. Sikhaliswa yini? Sikhaliswa ukufa. The departure of our loved ones. And there shall be no more pain, for the former things have passed away. Not even pain yokumuntu ofile. Just losing your job is painful. Losing your car, losing your house. Angithi ayibona into kanjalo. But uJesu gives us this and says, "Write these words, Johan, because they are true and faithful." And abantu need to stick to understanding this, that kunesikhathi esizayo la ngizokwazi ukuthi ngenze izinto zibe zintsha. So right now, as you are still on earth and you are journeying, kunevesi engilithandayo lapha ku 1 Corinthians, la Apostle Paul athi, "I press forward to the mark of my high calling." Press forward to the mark of the prize of my high calling in Jesus Christ. What is he saying? Uthi ngizohamba ngihambe, ngiyazi ukuthi ngelinye ilanga mhlawumbe ngiyofa. But into engiyifunayo, engiyiphokophele, ukuthi ngibe khona eJerusalem elisha uJesu mayebuye. So whatever happens, Eh? No, it's fine. So sebenzisa le. It's fine. It's not a problem. Whatever happens in that, I'm going to keep pressing forward. Ekuthenini I want to be in a place where there's no more pain, no more sorrow, no more dying. But for now, inselela ithi there's work that needs to be done personally with you and God. Have a relationship with him so that you see and get to the finish line. Wow, yeah, ne, bafowethu. I hope and believe that you enjoyed this session. Very beautiful and enlightening. Yes, ngihleli naye udadewethu lapha uZoleka uMamfeka, the MC. So mhlambe nabantu ke, maybe your last words, and then nabantu abafisa ukuxhumana nawe, if you can give us your socials and nanendlela nje ezilula zokuxhumana nawe. Okay. Ku TikTok nguZoleka the MC. Facebook uZoleka Mfeka, and then on Instagram as well uZoleka Mfeka. Also touch basing nje ukuthi inkosi yami, abantu uma bengidinga for their events, ngikhona as an MC. Christ based events, as well as abashadayo, sibafake kuNkulunkulu ngaleyo ndlela. No bafethu, siyabonga kakhulu. uNkulunkulu makanibusise. Ningakhohlwa, ngomhla ka2 May siyabonana lapha na eMkhumbane. Ningakhohlwa kakhulu bafethu. I'll be happy to see you there. uNkulunkulu makanifihle, anigcine nonke lapha emakhaya. Sisibonane nange episode yethu elandelayo. For more info, 0788 417 844. uNkulunkulu makaba uNkulunkulu angigcine nonke lapha emakhaya. God bless you.